Salut les amis, bienvenue à tous et bon retour pour une nouvelle leçon de français. In this video, I take you on a very delicious journey through French vocabulary. You learn the words of fruits, dairy, bread, nuts, spreads, and some classic French food combinations. So that by the end of this video, you'll know many useful food words in French and you'll be able to order breakfast, go shopping at the market, and sound way more natural in everyday life. Are you ready? Grab a snack, let's go. Fruits. All right, let's kick things off with everyone's favorite category, fruits. Whether you're shopping at a French market, ordering a smoothie, or just trying to tell someone your favorite fruit. These are words you'll hear all the time. Let's start with apple. La pomme. Je mange une pomme tous les jours. I eat an apple every day. Peach, la pêche. Cette pêche est très sucrée. This peach is very sweet. Pear, la poire. J'aime la poire en dessert. I like pear for dessert. Apricot, l'apricot. Les apricots sont délicieux en été. Apricots are delicious in summer. Plum, la prune. Je fais une tarte aux prunes. I'm making a plum tart. Cherry, la cerise. J'adore les cerises fraîches. I love fresh cherries. Orange, l'orange. Je bois du jus d'orange le matin. I drink orange juice in the morning. Lemon, le citron. J'ajoute du citron à mon thé. I add lemon to my tea. Lime, le citron vert. Le citron vert est parfait dans un mojito. Lime is perfect in mojito. Grapefruit, le pamplemousse. Le pamplemousse a une joute un peu amère. Grapefruit has a slightly bitter taste. Mango, la mangue. La mangue est mon fruit tropical préféré. Mango is my favorite tropical fruit. Pineapple, l'ananas. L'ananas est très juteux. Pineapple is very juicy. Banana, la banane. Je mange une banane après le sport. I eat a banana after exercising. Strawberry, la fraise. Les fraises sont magnifiques au printemps. Strawberries are wonderful in spring. Raspberry, la framboise. J'adore la confiture de framboise. I love raspberry jam. Blueberry, la myrtille. Les myrtilles sont excellents avec du yaourt. Blueberries are excellent with yogurt. Blackberry, la mûre. J'ai cueilli des mûres dans le jardin. I picked blackberries in the garden. Grapes, le raisin. Le raisin est très populaire en France. Grapes are very popular in France. Figue, la figue. La figue se marie bien avec le fromage. Figue goes well with cheese. Pomegranate, la grenade. La grenade contient beaucoup de graines. Pomegranate contains many seeds. Quick challenge. Pause the video for a sec and please tell me in the comments, of course in French, quel est ton fruit préféré? What's your favorite fruit? Olive et produits similaires. Olive and similar. Now, let's head over to the Mediterranean side of the table. If you've ever had a cheese board, a salad, or enjoyed an apéro in France, you've definitely seen these foods. Some of these foods are surprisingly easy, and a couple might be a little bit trickier to pronounce. Let's start with olives. Les olives. Green olives. Les olives vertes. Black olives. Les olives noires. Kalamata olives. Les olives de Kalamata. J'aime les olives avec l'apéritif. I like olives with appetizers. Capers, les capres. Les capres donnent beaucoup de goût sauce. Capers add a lot of flavor to sauce. Pickles, les cornichons. Je mange des cornichons avec le fromage. I eat pickles with cheese. Artichokes, les artichauts. Les artichauts sont délicieux à la vapeur. Artichokes are delicious steamed.
Sun-dried tomatoes. Les tomates séchées. J'adore les tomates séchées dans les salades. I love sun-dried tomatoes in salads. Laitière. Dairy. Okay, this next category is very, very French. Like stereotype. I mean, can you even think about France without cheese? Probably not. From creamy butter to delicious brie and parmesan, these are essential words you'll hear in cafes, bakeries, supermarkets, and yeah, pretty much everywhere food is involved. Let's start with milk. Le lait. Je bois du lait au petit déjeuner. I drink milk for breakfast. Butter. Le beurre. Le beurre français est célèbre dans le monde entier. French butter is famous around the world. Cheese. Le fromage. En France, le fromage est presque une religion. In France, cheese is almost a religion. Cream, la crème. J'ajoute de la crème à la soupe. I add cream to the soup. Yogurt, les yaourts. Je mange du yaourt avec des fruits. I eat yogurt with fruits. Cottage cheese, le fromage blanc. Le fromage blanc est léger et crémeux. Cottage cheese is light and creamy. Mozzarella, la mozzarella. La mozzarella est parfait sur une pizza. Mozzarella is perfect on a pizza, of course. Parmesan, le parmesan. Je mets du parmesan sur les pâtes. I put parmesan on pasta. Brie, le brie. Le brie est un fromage français très connu. Brie is a very famous French cheese. Goat cheese, le fromage de chèvre. Le fromage de chèvre est délicieux dans une salade. Goat cheese is delicious in a salad. Personally, I skip this section because I'm vegan, and yeah, if you're vegan too, you can say désolé, je suis vegan. Est-ce que vous avez des alternatives? Sorry, I'm vegan. Do you have any alternatives? And nowadays there are some amazing plant-based cheeses on the market. Yeah, but unfortunately in France, it can still be a bit of a challenge to find vegan options, especially outside the bigger cities. Noix et graines. Nuts and seeds. Time for something small but mighty. Nuts and seeds may be tiny, but they are everywhere in salads, pastries, breakfast bowls, desserts and snacks. So once you know these words, you'll start spotting them on French menus all the time. Almonds, les amandes. J'ajoute des amandes à mon yaourt. I add almonds to my yogurt. Walnuts, les noix. Les noix sont délicieuses dans une salade. Walnuts are delicious in a salad. Pistachio, les pistaches. J'adore grignoter des pistaches. I love snacking on pistachios. Cashew, les noix de cajou. Les noix de cajou sont mon encas préféré. Cashew are my favorite snack. Hazelnut, les noisettes. J'aime les noisettes dans le chocolat. I like hazelnut in chocolate. Pecans, le noix de pécan. La tarte aux noix de pécan est délicieuse. Pecan pie is delicious. Macadamia nuts, le noix de macadamia. Les noix de macadamia sont très croquantes. Macadamia nuts are very crunchy. Pine nuts, les pignots de pain. Je mets des pignots de pain dans mon pesto. I put pine nuts in my pesto. Sesame seeds, les grains de sésame. Il y a des grains de sésame sur ce pain. There are sesame seeds on this bread. Pumpkin seeds, le grain de courge. J'ajoute des grains de courge à ma salade. I add pumpkin seeds to my salad. Olive oil, l'huile d'olive. Je cuisine toujours avec de l'huile d'olive. I always cook with olive oil. Mustard, la moutarde. Je prends de la moutarde avec mes frites. I have mustard with my fries. Mayonnaise, la mayonnaise. Tu veux de la mayonnaise avec ton sandwich? Do you want mayonnaise with your sandwich? Pain et boulangerie. Bread and bakery. Now we're entering one of the happiest places in France.
the fucking bakery. Seriously, walking past the French boulangerie and smelling fresh bread should honestly be on everyone's bucket list. So let's learn the bakery vocabulary you'll definitely want before ordering your next delicious pastry. Bread, le pain. Le pain est essentiel à la cuisine française. Bread is essential to French cuisine. Baguette, la baguette. J'achète une baguette tout le matin. I buy a baguette every morning. Croissant, le croissant. Je prends un croissant avec mon café. I have a croissant with my coffee. Brioche, la brioche. La brioche est douce et moelleuse. Brioche is soft and fluffy. Sourdough, le pain au levain. Le pain au levain a un goût unique. Sourdough bread has unique flavor. Crackers, les crackers ou les biscuits salés. Je mange des crackers avec du fromage. I eat crackers with cheese. Toast, la tartine. Je mange une tartine au beurre au petit déjeuner. I eat butter toast for breakfast. Tartinade et condiments, spreads and condiments. What's bread without something to spread on it? In this section, we are talking about all those tasty extras like jam, honey, olive oil, mustard, mayonnaise, and more. So these little works make a huge difference when you're ordering food or talking about your favorite breakfast. Let's start with butter. It's le beurre. Je mets du beurre sur mon pain. I put butter on my bread. Jam, la confiture. J'aime la confiture de fraises au petit déjeuner. I like strawberry jam for breakfast. Honey, le miel. Je mets du miel dans mon thé. I put honey in my tea. Peanut butter, le beurre de cacahuète. Le beurre de cacahuète est délicieux sur des tartines. Peanut butter is delicious on toast. Almond butter, le beurre d'amande. Je préfère le beurre d'amande au beurre de cacahuète. I prefer almond butter to peanut butter. This is random. Associations alimentaires courantes. Common food pairings. These food pairings are common, delicious, and they help your French sound much, much more natural in everyday conversations. So, there we have apple and cheese. La pomme et le fromage. La pomme et le fromage font une excellente collation. Peach and cream, la pêche et la crème. La pêche et la crème sont parfaits en été. Olives and feta. Les olives et la feta. J'adore les olives et la feta dans une salade grecque. Bread and butter. Le pain et le beurre. Le pain et le beurre, c'est simple mais délicieux. Olive oil and bread. L'huile d'olive et le pain. On sert souvent de l'huile d'olive avec du pain. Honey and butter. Le miel et le beurre. Le miel et le beurre sont délicieux sur un tartare chaud. Apple and cinnamon. La pomme et la cannelle. La pomme et la cannelle sont parfaits dans une tarte. Peach and yogurt. La pêche et le yaourt. Je mange la pêche avec du yaourt au petit déjeuner. As you maybe noticed, this time I didn't give you the translation of each sentence because I wanted to challenge you. I hope you're not disappointed, and I also hope that you could understand most of it. Otherwise, please look it up. And I think this is the best way to learn. And that's a wrap. Now, the next time you're in a French bakery, cafe, restaurant, or market, doesn't matter, you'll recognize a lot more than just a croissant. Fun fact, France has over 1,000 different types of cheese, so if you try a new one, every day it would take you almost 3 years to taste them all. Now I'd love to hear from you. Pourquoi apprends-tu le français? Why are you learning French? So please let me know your answer, of course in French, so bring some effort please, down in the comments, and whether it's for travel, work, school, or just for fun, I'd love to know your intention and how I can support you on this journey. And as always, I've created a free handout for you with a complete overview of all the vocabulary from this lesson. Plus a few practice exercises to help you reinforce what you've learned today. So you can download it using the link as always in the description below.
And yeah, merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo et on s'en retrouve dans la prochaine leçon de français. À bientôt. Salut!